Kan satengnga cermet. Cermet bârâmma, Bong? Maksudnya satengnga. Anjir, Mar, kok serius? Oh, lagi, Pak. Cermet ka apa, bân, jâ? Cermet sè kunjungan molod, kok, tuh, nah. Ada apa, Tuan? Aku ngala' lantan malolo. Terros? Pas ta' kenceng satengnga teng dhibi', ro. Paghun ca'-oca'na, "Cong, jhâlân, Cong, ponggi-onggi ngodâ. Mangghân kok la matè terro ngoca'." Ma' ta' embiyan, Nom. Jeponna towa. Pon dâpa' ka omor. Ma' pas ta' koca'aghi, yo, ma' kas marè. Ghun sèng rènget, yo. Bisa jiyâ, bân. Bânnè pas nga' jiyâ, Hong. Harus èkoca' regenerasi. Nah. Sudah waktunya yang muda untuk mengerjakannya. Lambâ' yâ nga' rogi, yâ, wattowan sè ghi' ngodâ, ro. Padâ jung-jangan ghi' teng-ngatè. Sih, sapa ghuru tao? Bisa jiyâ, bân, bân. Ghuru tao, ah. Ilmu kebiasaan ya. Mon amolod ki, Bang. Luar biasa, palèng, Hong. Mati palèng, ra. Apa sih palèng, Hong? Tergantung niat, dah. Kan bâdâ macem niat, ra. Niat macem-macem, Hong. Tergantung orèngnga. Bâdâ sè niat cè' kongku cinta dâ' Kanjeng Nabi Muhammad. Bâdâ sè ghun terro aleman mèlè sè soghi bân tatangghâna. Abâli ka bân dhibi' polè jhâ' niat ngapa molod tanja. Mon bân ta' cinta, engko' padâ cinta, Kiwan. Padâ terro amolod, ah. Tapè sèttong, ta' andi' pèssè sè, Ka'. Ta' la kaprana, Hong. Bâdâ remma polè. Jhâ' molod ta' kodhu kèya, jhâ' bânnè kawâjibhân. Yâ bhender emma. Mungkin sementara ini engko' ditakdirkan untuk menjadi tamu di rumah yang kelak akan menjadi tempat masa tua bersamamu. Duh, Dek, ta' kowat ko'. Duh, coba kemandiman pun apa sih, Bung? Sajiyân, Bung. Tao, Bung. Mèkkèr kodiyan selekko. Duh. Pas ta' nèng bitong, rè. Lalai, enga' deh, Bung. Engko' cècè' terro nongko molod saja. Terro parana. Apa nih, di apa, Bang? Lah, ngari ghi, Bang. Bân tao koburi kita, eh. Ini terus apa? Loh, padâ bân nga' ro tang terroan saja. Siapa molod, ah? Bân siapa molod yang di apa, geng? Andi' bismillah bân cinta dâ' Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Èrèken cinta pas kennèng kè tambul molotan. Mara apa teppa', Bos? Iyâ. Iyâ. Kok andi' cinta? Bân polè andi' nasè' bân cakalan. Jhuko' engko' tellor ghembhâr sèbâ. Ghembhâr sèbâ. Pèssè kèra 1.500. Cè' kèbâli sè dhimèn ta' ollè apa kèya? Sè terro amolod, ta? Minimal bân andi' duwâ'. Ajâm bân wâ'-buwâ'ân. Ajâ cellè intinya inti. Intinya inti. Cè' engko' orèng andi' di wana-wana. Ah, amen cè' sakèng, Hong, makè engko'. Cè' sakèng rèng andi' padâ molod kèya. Makè presiden bân komo èonjhâng dâ' na' ma' bhender rammè rèng-perrèng. Duh. Mara, cè' ghi' matèngghi ngèna-ngèna. Enjâ', pokok ko' ta' mau tao terro amolod ongghu sè. Ah, salan mendhek kèrè bân patanèng bântaè. Dina. Pokok dâ' remma cara engko' terro amolod sè, ya. Sè lepassaghi bân kabbhi. Ah, ah. Ini kenapa palèng ko' rèya? Dina. Iyâ. Ah. Yâ, mon dâ' iyâ, mayu, Bah, san-mèsan dhâggi' malem, Bah, molod. Duh, jârèya, Bah. Ta' pas dhâggi', ra. Lemmat-lemmat, Bi. Jâ', pokok ta' mau tao. Mon ta' dhâggi' malem, bângo ta' molod, mon ko'. Apa dhâggi' kèra, Bi, Bah? Duh. Rosak rembhâng ngèn dâ' jârèya, Bah. Ma' Bah rosak, Hong. Kan bân terro molod, ta' iyâ mayu dhâggi' malem, Bah. Kan ghun bhuto wâ'-buwâ'ân bân ajâm, kan? Nah. Dina patennang apa can ko' jâ? Ko' mangkat, ta? Mangkat dâ' emma, Bah. Bâcana molod, ta? Ih, mangkat kalonto saja, nang-tennang. Duh, dâ' emma ajâ dâ' jâ'ân. Jâ' bhunten kana tanèng tegghu'. Palèng tèdung jâ, Gun. Jâ' ihung jâ, Gun, jâ', ah. Nah, arè mon sè molod. Toko Ihum. Rong duwâ', tello', tello' ghi'. Konjhângnga bârâmpa, rè? Lèma' ennem palèng, pon. Korang tello' aghi'. Iyâ. Bola. Lèma' tengnga ghi'. Iyâ, sè towa, rè. Coba. Bola. Turun lah. Ya, wow, apa virus dia? Go! Toko. Duh. Duh. Arèya. Pas labu, tong-potong bâreng molod, ah. Ya. Duh. Apa bilis lah? Meh. Go. Nah. Ah. Rowa aja. Arè sè koca' sakalè dayung, dua pulau terlampaui. Mara, mara. Pak, Mas Rere. Mak buru, Bang. Duh, dâ'em, yâ. Malem, dong. Enten dosa apa ghuli kantang? Elu, ghulâ, Iwan. Sakè' kèya ta' rabu, Bang. Elu nèka ta' dâteng, Cong. Dâ'emma, rowa. Ta' nèngalè ghellâ', Bang. Ngatallè ko' sè mangkat rè ghi' buru. Ta' bânnè èajhâk. Aduh, mungkin ngaloppa orèng rowa, yâ. Marè cè' la èajhâk bengko, marè ghi' buru. Kèng soro kantang kadâ' èko, Cak. Enjâ' apa anu masalah, ro? Telat-telat molo, ta' neng dimma. Tao, yâ, ghi' buru ngoca' apa ro-soro pa anja'an. Dâ' iyâ, ta' tao sè adâ' emma'a. Ko' ta' patè ngèdhing ghi' jâ ko'. Dâ' iyâ, soro kantang kadâ' èko, wah. Palsu rè kèra, ro. Assalamualaikum. Yo, waalaikumsalam. Temu malem, ya. Monggo, dulu, dulu, karena. Jeneng, ya. Enak, enak, ya. Bâh, ma' lè pakalowar, jhâ' ghi' kata sengko' sè ngakan, rè. Oh, Bâgi buru dâpa' la ngakana. Ma' la pakalowar. Mayu, engko' ma' kalowar, Hong. Iyâ, mon sè bâ'na è dâpor rèya, ètoto' kocèng bhâghus. Kan lapar kabbhi rè, Pak. Sambi endâ' emma bân malem-malem. Duh, ta' rèng bi' Pak soro nyarè ajâm, buru ajâm èlang. Èlang è dimma? Èlang è dissa', è bâbâna rumah. Sènga' bi' sè satèya rowa jhâ' mello, yâ. Abâdina patennang, aja ghun tètèpan. Oh iyâ, tètèpan pas raghâbân kok. Iyâ. Kèng apa lo jârèya lo? Ta' patè rajâ mon ajâm jâwân. Kèng bârna bulâna, bârna celleng, bârna toran, sokon sè kacèr. Positif ngajâ. Cè' positif, Pak. Palang bhender mon satèya, Hong. Palang mon satèya. Bâdina patennang. Aja ghun tètèpan Ghustè Allah Pangèran. Apa can kong ghun lo? Oh iyâ, pasra kok satèya. Sip. Bân kèng cè' lapar lo. Abâ' Iwan, ghâmpang ko' no-nyono' ka man-dimman, gimana nyarè ajâm? Ni serius. Jadi, lo ta' arapa ngakan kadâ'. Kèng ghun jhuko', nasè bâdâ è dâlem, nasè dâlem. Serius. Apa bilâ ko' toman ka jhâ' bân lo? Ello, ello, cè' bângot towa, cè' rè towan roman rè Ihung. Ihung rè apa can engko'? Ta' arapa, Hung? Kanakan, Mado. Boleh kan? Kakan, lapar. Lo. Ha. Ongghuna engko' rè tao jhâ' bâdâ è dimma ajâm bâ'ân. Kor sa'-kasa', yâ. Kop-cokop èlang ghân dinna' bhântar, yâ. Apa? Kèng bâdâ è dimma, Wan? Bâdâ dâlem tabun bâ'ân, lo. Ma' cacat. Mara, sè ngarep songar, Bang. Mengko mènta sèrna. Ma' ngarep songar, ongghuwân. Arèya sè satè, rè. Nah. Ajâm bâ'ân ghellâ'. Apana? Bhender-bhender, Bang. Masa pas nantang ajâm sè bellè? Bârâmma carètana, Gon? Pokok lanjhâng carètana, lo. Dinah, yâ, Farida, yâ. Apa jhâ' rèng ajâm ghun tètèpan dâri Ghustè Allah? Farida. Bârâmma rè, Bang? Yâ, ta' bârâmma, pokok bân Farida, insyaallah pagghun bâdâ ghântèna. Pokok ghântè'èn, la. Ah, jhâ' mènta ka engko', lo. Apa, Bang, mènta ka sapa engko'? Mènta ka sè attas. Apa, cek-cek? Cek-cek, can. Ka Ghustè Allah, lo. Sè Maha Pemurah bân Maha Penyayang. Apa-apa sè kalowar dâri bâ'ân, pagghun bâli ka bâ'ân polè. Apa? Pokok tolongin mènta, ya? Patennang, lo, apa jhâ' engko' bân bâ'ân? Kan adâ' iyâ, ra, engko' bân bâ'ân. Iyâ, iyâ, pokok ghântè'èn ko' rida, Bang. Bâ jhâ' mènta ghântè ka engko', ah. Iyâ, iyâ. Aman. Alhamdulillah. Ya. Ya.